Wel, awe a tuma lugar inauguracion oficial di un pre-clearance pa Merca na nos aeropuerto chikito cu ta maneha avionnan priva. Esaki ta di suma importancia pa Aruba ya cu nos isla den forma aki por fungi como un hub pa e avionnan priva cu ta pasa nos isla prome cu sigui pa Merca. E pre-clearance no solamente mericano, e ta yuda nos tambe pa loke ta trata e fluho di avionnan cu ta bay via Venezuela cu ta prefera di bin Aruba, keda un par di dia Aruba y despues bay Estados Unidos, pero tambe ta habri posibilidadnan nobo di atraccion for di otro destinacionnan. Awor aki gran mayoria, mi ta kere, mi ta durf bisa entre un ochenta pa 90% di e fluho di avionnan priva cu ta bin Aruba ta procedente di Venezuela. Y mi ta kere e posibilidad aki cu e pre-clearance mericano n'e parti di General Aviation lo bay crea y habri posibilidadnan nobo pa otro mercadonan, avionnan priva di otro destinacionnan tambe cu lo ta interesa di usa Aruba no solamente como un hub pa nan por drenta Merca, cu ta importante y cu ta trece naturalmente entradanan pa nos aeropuerto, pero di otro banda tambe ta bay crea posibilidad cu una bes cu nan tey lo por keda Aruba y haci turismo na Aruba. Y nos sa cu den gran mayoria di e casonan, un porcentahe hopi alto mes, e personanan aki ta di un entrada halto y cu lo laga hopi atras den economia di pais Aruba. Gobierno ta sostene e idea aki pero ta consciente cu e por kita cierto disponibilidad di e pre-clearance den nos aeropuerto principal, specialmente pa e pasaheronan cu ta keda Aruba djis pa por haci uso di e facilidad aki. Pero e mandatario ta reiterá e importancia di e paso grandi aki unda awor e pasaheronan di avionnan privá di nan propio aeropuerto chikito tambe tin e disponibilidad aki. Ta sigur cu e pre-clearance aki lo bira un hopi popular den nos region y p'esey ta premira cu lo atrae asina mas avionnan privá pa nos isla. P'esei aeropuerto a amplia y ta den pleno construccion den momentonan aki pa crece cu casi, mi lo bisa, un 250 pa 300% e plataforma di parkeo pa avionnan priva den bista di e plan cu nos a mira di cu Aruba por fungi como un hub y cu General Aviation Aruba por bira un negoshi sumamente lucrativo pa aeropuerto pero tambe pa economia di Aruba. Y ta den e rosea aki tambe cu den e ultimo bishita mes cu nos tabata tin na Washington a papia cu e personal di loke nos ta yama US Border Protection caminda cu nos a mustra interes di parti gobierno di Aruba a base di e tratado cu tin e momentonan aki cu Merca pa por brinda e servicio aki na e parti di loke ta General Aviation tambe. Y den un proximo edicion di Noticia Anochi nos ta bay comparti mas detaye di e acto di inauguracion oficial cu a tuma lugar awe.